Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şu soğuk kış günlerinde hastalıkların, salgınların yine yoğunlaştığı bir dönemde arkadaşlar sizlere güzel bir kış çayı tarifiyle gelmek istedim. Biz bu şekilde öksürüğümüzü atlattık. Sizlere de fikir olursa, şifa olursa diye paylaşmak istedim arkadaşlar. Bizim öksürük savarımız bu oldu. Bunun için gerekli malzemeler: bir tutam ıhlamur olacak, bir tutam iğde olacak, 2-3 tane de yaprağından da kullanabilirsiniz. Küçük yarım limon olacak arkadaşlar. 2-3 tane karanfil olacak, kekik olacak ve zencefil olacak arkadaşlar. Daha fazla beklemeden muhteşem kış çayına geçelim o zaman. İlk olarak ocağımıza şu şekilde ısıya dayanıklı cam bir kabımızı alıyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Siz tabii arkadaşlar demlikte de yapabilirsiniz. Şöyle üzerine musluk suyu ilave ediyoruz. Ve bunun kaynamasını bekliyoruz. Su artık kaynama noktasına geldikten sonra şöyle arkadaşlar 3-4 tane hemen karanfilden atıyoruz. Birkaç tane de ayva söylememiştik ama kışın ayva da güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen doğramıştık. Ondan geri kalanlardan da 3-4 dilim ayva, hatta kabuklarından da atabilirsiniz. Yarım çay kaşığı da arkadaşlar kekik ilave ediyoruz. Kekik de güzel bir aroma katıyor ve sıkı takipçilerimiz bilirler. Dağ kekiği toplamıştık bizim oralardan arkadaşlar. Doğal böyle size içeriklerde sunmaya çalışıyoruz. Çay kaşığının ucuyla zencefil, toz zencefilden katıyoruz. Tazesini bulabiliyorsanız arkadaşlar ondan da katabilirsiniz. Daha da güzel olur. Zencefil de gerçekten birebir öksürük kesici diye düşünüyorum. İğde yapraklarından şöyle atacağız. Sağ olsun eşim de yardımcı oluyor. İğdelerden atacağız içerisine. İğde de böyle şeker falan kullanmadığımız için sanki tatlandırıcı gibi oluyor arkadaşlar. Bizim çok hoşumuza gitmişti. Hatta iğdenin suyunu da yapmıştık. İçindeki meyvelerini de iğdelerini de yemiştik, tüketmiştik. Yine sıkı takipçilerimiz bilirler. Elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde en güzelini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sonrasında yine annemin sağ olsun bahçeden topladığı organik ıhlamurlardan bir tutam atıyoruz. Şu görüntü bile arkadaşlar inanılmaz güzel yani. Son olarak da şöyle yarım limonu sıkıyoruz biraz suyunu arkadaşlar. Sonrasında kabuğuyla beraber yine içine atacağız. Biz bu şekilde arkadaşlar, kuzucuğumuz biraz rahatsızdı. Her gün dediğim gibi böyle bir bardak vererek ılık ılık hem boğazındaki yumuşattı arkadaşlar. Şöyle muhteşem. Hem de kuzucuk arkadaşlar sağ olsun bebekliğinden beri alıştırdığımızdan sanırım böyle bitkisel ürünleri, bitki çaylarını bizimle beraber tüketmeyi çok seviyor. O yüzden birer bardak hazırlayıp taze taze içirmeye çalıştık. Ilık ılık bu şekilde yemeklerde vermeye çalıştık. Ve öksürüğünü, balgamını attı arkadaşlar. Öksürüğünü kesti. İnşallah sizlere de fikir olur, şifa olur arkadaşlar. Tabii milyonlarca tarif var, bilgi var. Biz de naçizane kullandığımızı, denediğimizi sizlere de fikir olursa diye çekiyoruz, paylaşıyoruz. Şimdi fazla kaynatmadan, biliyorsunuz bitkiler fazla kaynamaması lazım. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Kapağını da şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ve demlenmesi için bu şekilde bekliyoruz. Ve artık arkadaşlar kış çayımız hazırdır. Güzelce demlendi. Şöyle hatta biraz bastırdığımızda görüyorsunuz rengini de. Böyle bitki çayları arkadaşlar biraz fazla durdurunca, bekletince, güzelce demini alınca
rengi daha da güzel çıkıyor. Biz tabi beklemeyi sevmediğimizden, hemen böyle taze taze ikram etmeyi sevdiğimizden şöyle dayanamıyoruz. Hemen servis aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen hazırlayalım. Servis aşamasında da şöyle çay bardaklarımıza koyacağız arkadaşlar. Siz tabi kupaları da tercih edebilirsiniz. Biraz da sunumlar şekilli şüküllü seviyoruz arkadaşlar. Limon dilimlerinden de bardaklarımızın yanına koyalım. Vallahi güzel oldular arkadaşlar. Şimdi çayımızı da alalım. Oo, vallahi mis gibi arkadaşlar. Şöyle hatta karşıdan da göstereyim. Güzelce de demlendi. Muhteşem kış çayımız arkadaşlar bardaklarımıza koyma vakti geldi. Vallahi mis gibi de şöyle süzgeçle de süzelim. Muhteşem olmadı mı arkadaşlar? Böyle doğal, işte size kant gibi de oldu. İçimi de güzel oluyor, ferah oluyor arkadaşlar. Hem de lezzetli. Biz çok seviyoruz dediğim gibi bitki çaylarını. Hem de bizim öksürük savarımız oldu arkadaşlar bu tarif. Ne zaman içirsem hemen boğazındaki gıcıklığı alıyor, boğazını yumuşatıyor, balgam atmasına yardımcı oluyor. Yine illaki sunumlarda bir değişiklik, bir şıklık olacak arkadaşlar benim için. Hemen bir tane de şöyle iğdelerden atalım. Oo, vallahi süper oldu arkadaşlar. Şimdi hemen lezzetine bakıyoruz. Vallahi arkadaşlar muhteşem olmuş. Gerçekten bu çayı deneyin derim. Boğazınızın rahatlaması için, öksürüğünüzün azalması için, rahat nefes alabilmeniz için arkadaşlar mutlaka bu çayı deneyin derim. Mis gibi arkadaşlar, görüyorsunuz zaten ev yapımı doğal bir lezzet. Elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde yapmaya, anlatmaya çalıştık. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. Elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde siz değerli arkadaşlar, dostlar için en güzelini, en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Zaten her gün belirttiğimiz gibi en güzel kazancımız siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmak oluyor. Yanımızda olan, desteğini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.